Azul. Asleɣmay n la JSK ikunvuki-d i wass-agi n wass n ssebt 12 meɣres 2022 ɣef tsaɛtin d uzgen ad d-ḥeḍren di temlilit akked Larebɛa imyuraren akka i d-tettwalim: Duxa, Sidi Ṣaleḥ, Geṭṭal, Ccixi, Ben Zayed, Dumbya, Ṭaleḥ, Suyad, Ḥerrag, Uqasi, Buxencuc, Ben Saḥa, Ben Sayaḥ, Nezra, Waṭara, Ɛerfi, Mwaki akked Manṣuri. Timlilit akini ad d-tili deg unnar umi qqaren Smaɛil Mexluf di Larebɛa, ad d-tili ɣef tsaɛtin d uzgen, ad tt-iselḥu umfarag umi qqaren Bekwasa, ad t-id-iɛiwnen Salawǧi, Ḥaǧi akked Fasiḥ. Ad d-nesmekti kan Bekwasa d netta i yesselḥan timlilit-nni n leɛḍil i d-yellan ass n 3 furar gar l'USMA akked la JSK, anda am wakken yekkes penalty i la JSK. Nnan-ad nini belli tarbaɛt akkin n Larebɛa attan deg umkan wis 10 di le classement tilɣuɣa, la Ligue 1, s 25 tnuqqiḍin, terbeḥ setta temliliyin, texdem sebɛa les matchs nuls, u diɣenni texṣer sebɛa temliliyin diɣenni. U ad d-nernu diɣenni belli tewwi-d 20 n yiswiyen i lweqt ideg i s-id-wwin 26 n yiswiyen. I lḥal hduṛ ussan akini balak imahat imyuraren senior ur d-ttekkin ara, xedmen la grève, taggara iban-d kullec ayakini imahat d akellex kan. Tfaq-as JSK. Tanemmirt-nwen.